Спорта хӀунда деза, мел долу хӀума хӀинца охьадуьллур ду-кх вай полный дагахь мел дерг. Дагара дуьйцу вай шуьга. Форд хӀунда деза, Форд чӀогӀа вид йолуш машен ю, во-первых. Во-вторых, устойчивый, устойчивый хӀунда ю, и некъ шена мара булле йоьду, и хьо са бу, со хьан ю, олий дац, всё, бисмилла доккхий новкъа йолуш машен ю. Просто, во-третьих, Форд обязательно хьо суьйранна аравала везаш ву, хьо гайта везаш ву хьо нахана дац, Форд цуй. Хьо дӀавоьдучу барда йолу тӀехула волчу дац, цхьа гӀийла латоь эшар гӀуллахь, ламана бух дуьллу совшийла шовданаш желательно. Цхьа кхагӀ олуш, брызговикаш хьакхош. Всё, хӀара жизнь хьан ю хьуна, хьо Делан кара хьуна Дала мукъалахь. Даа хьайна хӀара дуьне, алхьамдулиллахӀ алалахь, обязательно. ТӀаккха кхин дуьйцур ду вай, Форд ю, ахь дӀахаьттинчу хенахь, хӀара машен хӀунда эцна ахь, Форд хӀунда ца эцна ахь аьлла ахь, и стаге дӀахӀотта, и стага олу, Форд ю, и дика ца хуьлу, ва, хьанна хаьа, цо цунна ца олуш хӀума ца дуьту, мел, вон мел дерг дӀауьцу, дӀаолу цо. Форд, короче, хьан хиллий Форд аьлча, хилла ца хуьлу цуьнан, представить до, ахь дӀахьаьжча, Форд цкъа а хилла яц цуьнан. Просто цуьнан муха хета доцахь, техстанцехь хилла Форд го цунна, всё, Форд юхуш ю, атта ю. Короче, юха до ахь цхьа йорах, цхьа хьаьдда-ведда ван, сразу сиххойла цхьа Форд, цхьа лакъара оьцу ахь, и хьуна хӀорш и жизнь чекхъяллалц бале йолу, кӀорда йо. Форд юхур ю дера ахь, закон гӀертал хьуна. Фордан хьо веза, хьуна и еза, тӀаккха вовшийн дезаш долу адам цхьа наггахь цхьа кач ма лой. Любой хӀума кач ло ахь, цхьа дукха езаш йолу меттиг. Кач ло. Жим гӀертал яда йо дуьйцуш дац, Ӏамо еза ахь. Всё, чекхдери, массара фордаш эца, фордаш йолчара кечъе, вахьа хише, хӀара егга Нохчийчоь кечйиш ду шуна. Шайн машен кечйиш, любой хӀо Нохчийчу мел йолу шу кечйиш ду, всё, аша Нохчийчоь кечйиш ю шуна. Всё, Дала Ӏалаш дойла вай ша дерг.